Di mɛsej we di haters dɛn de go wit arawnd, se wi kɔntri dis, wi prɛsidɛnt dis. Yɛs. International community we dɛn de kɔl, dɛn de laf dɛn bikɔs dɛn de west dɛn tɛm. Exactly. Ivin if dɛn kɔmɔt frɔm January to December, natin nɔ de we de pul Maada Bio. Na bɛnch. Bikɔs at the end of the day, i mek wi pikin dɛn de go skul tide. Yɛs. I mek ɛvribɔdi api. Wi ɔl api. You are the best, Papa. Paul pas Salone fɔ bɛtɛ. Thank you very much. I nɔ mata wetin APC dɛn du, if dɛn want, dɛn go ɔl ova, dɛn flay. Na dɛn tɛm dɛn de west. Na wep yu fes, Pa. Na wep yu fes. Na wep yu fes. Na fɔ wep am. Di grin, wayt ɛn blu. Na wep yu fes. Papa, yu na di bɛst. Uman dɛn wi dɔn trɔbul. Las mɔnt we na Ɔgɔst di 14th, di APC/PPP dɛnsɛf bin ɔganayz a protɛst se dɛn de go prizɛnt a pɛtishɔn lɛta na di ICC, we dɛn bin pritɛnd as if dɛn go diliva di lɛta na di ICC kɔt. We're going in now to hand in the petition. Yes. That would, yes. Wi de go hand in dis pɛtishɔn we gɛt ɛvri ditel bɔt wetin wi de na so fɔ tide. Dr. Fuller, yu wan se ɛnitin? Yes, this is the time for face justice. Right. Fɔ mek dɛn prizav jɔstis, nashɔnal jɔstis na Salone. And now we are entering the ICC to present our petition complaint against the sufferings. The former president's order to kill the wife's lover. Yes. The mudslide victims still in limbo. Yeah. And we are here to deliver a letter of petition. Yeah. Yes, to deliver it and to Mr. A.A. Khan. Yes. Everything is online. Nothing you can deliver something. Bɔt to wi sɔprayz, di kɔt se i nɔ pɔsibul fɔ lɛ dɛn kam diliva lɛta na di kɔt. Na onli bay post. Dis na J Top Music. Sweet Music Production. Dough dɔn klin o. Na di program dis we de ɛdyuket yu. Dough dɔn klin o. Na di program dis we de infɔm yu. Dough dɔn klin o. Na di program dis we de ɛntaten yu. Dough dɔn klin, dough dɔn klin, dough dɔn klin. Na di program dis. Ɛlo, mi fambul dɛm. Dis na Baba Sheikh, the political offender, with another edition of the program Dough Dɔn Klin. Mi fambul dɛm, tide, di 8th of September 2023, a bin fɔtunet fɔ prɛzɛnt na di International Criminal Court, ICC, at The Hague na Holland. Ɛn a bin mit wit a grup ɔf pipul dɛm we dɛn se dɛn kam riprizɛnt United for Salone. Dɛn se dɛn kam na di kɔt fɔ kam prizɛnt a pɛtishɔn agens fɔma Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma bikɔs ɔf kraym dɛm we i bin kɔmit agens yumaniti. Fɔ lɛ di kɔt ɔlso no Prɛsidɛnt Bio in wɔt, ɛn dɛn vɛri, vɛri gretful fɔ av Prɛsidɛnt Bio as a prɛsidɛnt fɔ di sɛkɔn tam. Wɛl, Memuna Rappel Kamara ɛn Maurice Sadatu wit Sale Posh, na dɛn bin lid da patikyula dɛligeshɔn de fɔ go du di prizɛnteshɔn ɔf di pɛtishɔn. Bɔt to wi gretɛst sɔprayz, dɛn se dɛn nɔ de du ɛni prizɛnteshɔn na di ICC. Wɛl, a bin sɔprayz bikɔs las mɔnt we na Ɔgɔst di 14th, di APC/PPP dɛnsɛf bin ɔganayz a protɛst se dɛn de go prizɛnt a pɛtishɔn lɛta na di ICC, we dɛn bin pritɛnd as if dɛn go diliva di lɛta na di ICC kɔt. Bɔt to wi sɔprayz, di kɔt se i nɔ pɔsibul fɔ lɛ dɛn kam diliva lɛta na di kɔt. Na onli bay post. Wɛl, mi fambul dɛm, una gɛt fɔ no ɔl abawt dat pan dis patikyula program. Please subscribe to my new YouTube channel Dough Don Klin and hit the notification bell to be notified for new videos. Wɛl, mi fambul dɛm, di United for Salone Holland branch bin go wit a letter of petition against former President Bai Koroma na di International Criminal Court, ɛn Memuna Rappel, Maurice Sadatu, Sale Posh ɛn Mr. Tula, na dɛn bin go wit da patikyula pɛtishɔn lɛta de fɔ go prizɛnt am na di ICC. Thanks for joining me. Mi na Memuna. Of course, tide a de layv na di criminal court, dat na Holland, Den Haag, September the 8th, 2023. Tide wi kam na ya wit sɔm ɔf wi Sierra Leonean pipul dɛn. Wi kam fɔ kam and in dis lɛta. Dis lɛta kɔnten so many things insay we wi rayt. Wan, fɔ mek shɔ se di criminal court no wi prɛsidɛnt in wɔt ɛn aw very, very grateful wi gɛt President Julius Maada Bio we de lid wi rayt naw. Ɛn dɛn tu, dis lɛta kɔnten the crimes against humanity of the people of Sierra Leone way back from Ebola up to present date, we the former president ɛn in pati, the APC party, have done to the people of Sierra Leone. Ɛn dɛn wi go and ova dɛn lɛta ya, ɛn dɛn we ɛvribɔdi go sayn, wi we kam tide na ya so, we don't need to come in chains. Wi no se pipul dɛn de wok, bɔt mi wan gren kin kam, a kam drɔp am de, so long they allow me to come. Memuna Raphael bin rid di letter of petition bifo dɛn de and am ova. I am Memunatu Kompa Kamara, AKA Raphael. Of course, I'm a Sierra Leonean by birth, but I'm a British citizen. I'm here today with other parts of Sierra Leoneans all around the world to drop in these letters of support for our president, His Excellency Dr. Julius Maada Bio, and to hand in the criminal stop dɛn to tell the court about what Ernest Koroma have done to the country, individuals, since his time in office and up to date. Criminal Court. The address 2597 AK, Den Haag. Dear Sir or Madam, Prosecutor to ban jail former President of Sierra Leone, Ernest Bai Koroma, for crime against humanity. United for Salone Holland Branch. United for Salone. In regards, we as Sierra Leoneans, United for Salone is a group standing shoulder to shoulder in solidarity with President Dr. Julius Maada Bio. In respect for what we've been through and very grateful for the passion, humanity president he is and what he has for our country. President Bio was the man who gave the power back to civilian rule after the 10 years war that ravaged our country. He came back as a civilian and the Sierra Leonean people voted for him overwhelmingly. He is a democratic president and doing all he can to move his country to match up to the rest of the world. Most recently, under his belt, Sierra Leone has been voted for a permanent seat in the United Nations Assembly. This September, President Bio will be the very first president on that bench for 50 years. President Bio has abolished the death penalty in our country. President Bio has empowered every child in Sierra Leone for a free quality education until college level. Yes. Now in Sierra Leone, it's a crime to you to keep a child out of school. Yes. The First Lady, Mrs. Fatima Jabbi Bio, has championed the Hands Off Our Girls campaign. Yes. And the rape charges has drastically been brought down. Yes. Charges are brought to the court and offenders been jailed. Yes. President Bio has empowered women's rights and the act has been passed into law for women to have the same rights, and every workplace of life should and must employ 30% of women of every of their workforce. Yes. President Bio has rolled up the Feed Salone project, yes, empowering everyone to grow their own food. Yes. Agriculture is at its high peak. Every mining town or villages, districts in Sierra Leone, the locals are entitled to a yearly percentage of every profit made by the miners. Yes. Or the companies. So the local money can go into improving the livelihood of the people. We are blessed to have a president, Bio for our president. The majority of Sierra Leoneans cherish him. Sierra Leoneans stand with him. That is why we voted in 2018 to 2023. Yes. And in June 2023, this year, 24th June, Sierra Leoneans voted him for the second time in office. Yes. In a landslide runoff. Yes. But on the other hand, the previous president, Ernest Bai Koroma, has done so much damage to Sierra Leone and continue to do so. Some of the various crime of former President Koroma that he has engaged and continue to do so. One, corruption charges hanging over him. Yes. He has looted our country and he was found guilty of unexplained riches. Yes. And because of that, he has engaged in money laundering. Yes. He has engaged in destabilizing our country, yes, influencing thugs to bring unrest to the rest of Sierra Leoneans. Yes. He has engaged illegally paying one Abdul Will Kamara, AKA Adebayor, living here in the Netherlands, in Eindhoven, to be sending incitements to Sierra Leoneans all around the world and in the country, and that as such has bring Sierra Leone down to its knees. Yes. The abusing the president, his wife, his family, the government officials, and every individual that doesn't buy to the APC party regime. Yes. The incitement has led on the August 10 of killing of 10 police officers brutally on the streets of Sierra Leone. Freetown. The Ebola crisis that ravaged thousands of Sierra Leoneans. The killing of top military officer S.O. Williams in his own home. Yes. Killing of youths in the north of Sierra Leone, yes, because the youths protested for their youth village. Yes. Students jailed in Freetown for sending WhatsApp message to other students for a strike against the government. Yes. The former president's order to kill the wife's lover. Yes. The mudslide victims still in limbo. Yes. Nowhere to turn to. Yes. The list goes on. We are very grateful if you take this our petition in full account and the perpetrators brought to justice. Sincerely yours, United for Salone Holland Branch. These are the signatures, yes, of selected people. Yes. Going to hand it in. Afta we Memuna Rappel dɔn rid di pɛtishɔn dɔn, dɛn go fɔ go prizɛnt di lɛta na di ICC. To mi greatest surprise, di ICC se i nɔ pɔsibul fɔ lɛ dɛn prizɛnt ɛni letter of petition by hand. You say? We are here to deliver a letter of petition. Yeah. Yes, to deliver it and to Mr. A.A. Khan. Yes. Everything is online. Nothing you can deliver somewhere. Wetin bin mek a sɔprayz, bikɔs August 14th, wi si di APC/PPP, dɛnsɛf bin ɔganayz a protɛst we dɛn se dɛn de go prizɛnt a petition letter by hand na di ICC. We're going in now to hand in the petition. Yes. That would, yes. Wi de go hand in dis pɛtishɔn we gɛt ɛvri ditel bɔt wetin wi de na so fɔ tide. Dr. Floyd, wan se ɛnitin? Yes, this is the time for face justice. Right. Fɔ mek dɛn preserve justice, national justice na Salone. And now we are entering the ICC to present our petition complaint, right, against the sufferings that have been meted, you know, with our people. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Yeah. Wi fambul dɛm. Wi go insay naw, di ICC court. Na in dis. Turn the camera, let us see. We have a meeting with Na di entrance dis. Wi de go naw insay di ICC kɔt. Rayt. Wisɛf wi de kam le wi kes to the international community. Tide, di det tide na di 14th, Monday the 14th of August, 2023. Right, this is ICC with four of us actually going to hand in this petition. Dis na di lɛta we wi mek ɔfishali fɔ hand in. Bɔt una ɔl no, naw na dijital wɔl. So obviously dis lɛta we wi kam fɔ drɔp am to di prɔsikyutɔ, Mr. Khan, i bin dɔn tɛl wi yɛstade, Maurice Aratu sɛn imel to Maurice Aratu se we have to do it online, we wi dɔn du ɔlrɛdi. Yɛs. So, bɔt dis wi jɔs du am fɔ di pepawok, fɔ lɛ ɛvribɔdi si se yɛs, wetin wi dɔn rayt ɔnlayn, na in de insay dis lɛta. Yɛs. So this letter is just for the paperwork, but everything has been done online. Ɛn ɔlso, di las tɛm, di pipul dɛn bin kam tɛl una, di APC pipul dɛn bin kam tɛl una se dɛn an ova lɛta lɛkɛ dis. It's not done. Di ɛnvɛlop ya, it's not done. It was a lie. Ɔltin na intanɛt, na lay dɛn lay pan una, ɛn wi de tɛl una di trut naw se da lɛta we dɛn se dɛn an ova an to an na lay. So mek wi de tɛl di pipul dɛn di tru aw i bi. Yɛ. Yɛs. Yɛ. So di intanɛt wan mebi dɔn du am. So dis wan ya so wi kam, wi jɔs wan pruv dɛn lay. So wi kam wit di lɛta ɛn mek dɛn se dat de nɔ de apin na ya. Naw ɔltin na dijital. Yɛs. So mek una gɛt da pat se bak se una APC pipul dɛn, PPP, na layman. Dɔkta. Wɛl, fambul dɛm, una ɔl dɔn yɛri we di APC/PPP dɛn se dɛn go an ova pɛtishɔn lɛta na di ICC. Wɛl, mi fambul dɛm, afta we dɛn tɛl di United for Sierra Leone, we kɔmprayz ɔf Memuna Rappel, Maurice Aratu ɛn Sally Posh, dɛn tɛl dɛn se i nɔ pɔsibul fɔ le dɛn an ova lɛta na di ICC, onli bay post. So dɛn bin gɛt fɔ gi dɛn a patikyula lɛta usay ɔl di infɔmeshɔn de, aw fɔ go abawt fɔ sɛn ɛni pɛtishɔn ɔ kɔmyunikeshɔns. Mi fambul dɛm, una wach dis lɛta. Usay una si a aylayt rɛd, rid se, "Communications may be addressed to the Office of the Prosecutor, Evidence and Discovery Management Unit, Post Office Box 1951-9, 2500 CM The Hague, the Netherlands, or sent electronically through the online platform." Una go si di imel de. "Or sent by facsimile to +31 70 515 8555." Wetin dɛn min bay facsimile? Dat min di ɛgzakt kɔpi na in dɛn fɔ sɛn na da nɔmba de bay faks. So wi bin rili, rili sɔprayz fɔ lɛ wi gɛt dɛn kayn infɔmeshɔn dɛn de se dɛn nɔ de an ova lɛta to di ICC lɛk dat. Only electronically or by mail or facsimile. So a wɔnda way di APC/PPP dɛn ful pipul dɛn se dɛn go na di ICC fɔ go prizɛnt a letter of petition to the ICC. And this is not the first time we di APC de misinfɔm pipul dɛn na di midia. Dɛn fɔma meyɔ dɔn misinfɔm pipul dɛn wit fek blɔd na di midia. Dɛn newly elected Secretary General insɛf bin fek a vidio abawt se dɛn chɛr in klos, we di inishal vidio in klos nɔ bin chɛr. Ɛn naw dɛn de pas ɔn wit di rumɔ se di fɔma ADP chiaman, we na Mohamed Kamarainba, dɔn day. So a nɔ rili no way pipul dɛn de in di abit fɔ de pas rɔng infɔmeshɔn na di midia, we at the end of the day, di tru gɛt fɔ kam awt, lɛk aw i kam awt so na di ICC. If mi nɔ bin go de, a nɔ fɔ bin ɛva biliv se dɛn nɔ de ɛva an lɛta lɛk dat to di ICC. Only on post office box or electronically or by email or by facsimile. So mi fambul dɛm, a nɔ no wetin pipul dɛn de gen fɔ de misinfɔm pipul dɛm we leta di trut kam awt. So mi fambul dɛm, ɔntil nɛks tɛm, dis na Baba Shek, di political offender, with another edition of the program Do Dɔn Klin. Na mi de se tata, pis. Please subscribe to my new YouTube channel Do Dɔn Klin and hit the notification bell to be notified for new videos.